Дорогие друзья, я искренне рад вас поприветствовать в этой гостеприимной галерее. Вот, по очень хорошему такому поводу, одной из старейших, наверное, таких письменных изданий литературы и мастацтва, которые мы еще и в советское время зачитывались, и которые действительно были одним из таких, наверное, ярких возможностей заявить о себе и молодым каким-то писателям, и действительно какие-то актуальные темы представить, которые волнуют общество. Ну и сегодня продолжают тоже нести хорошее слово в массы, как говорится, хотя, наверное, сделать еще можно много больше. О важности издания, я думаю, свидетельствует тот факт, что глава нашего государства Александр Григорьевич Лукашенко направил коллективу редакции газеты свое личное обращение. Я его зачитаю. Шановныя сябры, сардэчна віншую вас з 85-годдзем са дня выхаду ў свет першага нумара газеты «Літаратура і мастацтва». На працягу многіх гадоў ваша выданне з'яўляецца аўтарытэтнай пляцоўкай для абмеркавання айчыннага літаратурнага працэсу. На яго старонках друкаваліся творы беларускіх класікаў, складвалася школа крытыкі, якая спрыяла якаснаму развіццю нацыянальнай культуры. Сёння вы працягваеце лепшыя традыцыі, закладзеныя папярэднікамі, дапамагаеце прафесійнаму росту маладых талентаў, аб'яднанню творчай інтэлігенцыі краіны. Упэўнены, што і надалей калектыў ЛіМа будзе актыўна ўдзельнічаць у рэалізацыі дзяржаўнай палітыкі ў галіне культуры і літаратуры, асвятляць знакавыя падзеі ў духоўным жыцці Беларусі. Шчыра жадаю супрацоўнікам і чытачам газеты дабрабыту, натхнення і поспехаў у працы. Александр Лукашенко.